Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай аңлыктарының башкорт телендәге сыгарылышы. Студияла Милә Мәзитова. Бүгенге сыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскаса. Кала һәм районыбызда Еңү көненә арналган тантаналы саралар үтте. Янырыз, Макар, Урман, Бишкадак авылдарында Бөек Ватан һугышы геройлары истәлегенә һәйкәлдәр асылды. Кала мәдәнияте һарайында алтын һәм бриллиант туйдарын билдәләүсе пардар тәбрикләнде. Хайран авылында Фәрит чишмәһен төҙөкләндереү буенса күләмле сара үтте. Башҡортостандың 100 йыллығына 100 мең ағас акция сиктәрендә Макар урман хужалығы хеҙмәткәрҙәре Үргет, Ҡол, Уразбай, Аҙнай халҡы менән берлектә йәш үҫентеләр ултыртты. Рәсәйҙең барлыҡ төбәктәрендә һәм ҡалаларында Бөйөк Еңеүҙең 74 йыллығын билдәләп парадтар үтте. Илебеҙ күгендә байрам көнөндә салюттар атылды. Был иҫтәлекле датаны Ишембайҙар нисек үткәрҙе? Байрамдан дөйөм репортажды киләһе сюжетта ҡарағыҙ. Бөгөн муниципаль районыбыҙҙа Бөйөк Ватан һуғышы ветерандары күп ҡалмаған. Барлығы улар 28 генә. Йылдан-йыл уларҙың һаны кәмей, ә һуғыш йылдары алыҫлаша бара. Әммә күрһәткән батырлыҡтары, һуғыш хатирәләре бер ҙә иҫкермәй. Йылдағыса муниципаль район хакимиәтендә ветерандар менән осрашыу узды. Мы своим скромным таким вниманием выражаем уважение, выражаем свою признательность за то, что вы, еще раз говорю, отстояли нашу Родину, отстояли суверенитет нашего государства. Если бы не вы, сейчас, я же говорю, иногда читаешь разных публицистов, а вот надо было завоевать Россию, я не знаю, история не знает таких склонений. Поэтому вот мы есть, мы созидаем благодаря вам. Поэтому еще раз спасибо огромное. Рәсми булмаган осрашыуҙа һуғыш ветерандары үҙҙәренең яу юлдары, күрһәткән батырлыҡтары, тормоштары тураһында һөйләне. Үргет, Ҡол ауылы ҡыҙы Маһинур Ғибаҙуллина тормош иптәше Миңләхмәт менән һуғыш ваҡытында өйләнешә. Әммә йәш пар бергә 2 айҙа йәшәп ҡалырға өлгөрмәй. Икәүһе лә фронтҡа китә. Маһинур Рәхмәтулла ҡыҙы 766-сы штурм авиацияһы полкында парашют әҙерләүсе булып хеҙмәт итә. Раненый булдым, ныҡлы контузия алдым, ҡайтҡас та юнсыным шул контузиядан, әле лә бар, башым гөүләп кенә тик тора. Шулай булһа мына 96 йәште тултырып киләм. Бөйөк Ватан һуғышына ҡала һәм райондан 26 меңгә яҡын һалдат фронтҡа китә. Уларҙың яртыһы тиерлек яу яландарында ятып ҡала. Ишембай нефтселәре һәм тыл хеҙмәтсәндәре 5 миллион тоннаға яҡын нефтте фронтҡа уҙата. Еңеү көнө һуғышҡа киткән яҡташтарыбыҙҙың исемлеген мәңгеләштергән Еңеү паркында башланып китте. В честь празднования 74-й годовщины победы над фашизмом объявляю минуту молчания. Ленин проспектынан Геройдар аллеяһына тиклем үлемһеҙ полк үтте. Бөйөк еңеүгә үҙ өлөштәрен интергән һалдаттар яңынан сафҡа баҫты. Яҡын кешеләренең фото рәсемдәрен тотҡан 4 меңгә яҡын Ишембай ғорур үтте. Үҙҙәренең уй кисерештәре менән дә уртаҡлашты, олатай ҡартатайҙары тураһында һөйләне. Минем ҡайным Волхов фронтында участвует иткән, әти минем тоже Волхов фронтында булган. Анда ныҡ ҡына яраланган. Беҙ быйыл беренсе тапҡыр бессмертный полкка сыҡтык. Менә ҡарт олатайымдың фотографияһы менән, балаларым менән бергәләшеп, бүгін инде шундай волнительный көн. Геройдар аллеяһынан үтеп мәңгелек ут янына һәм ҡайғылы әсә һәйкәленә сәскәләр һалынғас, нефтселәр стадионына үткән һуғыш тыл ветерандарын бар халыҡ аяҡ үрә баҫып, ҡул сабып ҡаршы алды. Стадионда иһә ветерандар ойошмалары аҡсалары, уҡыу йорттары студенттары, һаулыҡ һаҡлау өлкәһе хеҙмәтсәндәре, башҡорт кадет корпусы тәрбиәләнеүселәре тарафынан хәрби марш ойошторолдо. Байрам сараһы ҡалабыҙҙың ижади коллективтары тарафынан әҙерләнгән сағыу концерт номерҙары менән оҙатып барылды. Кискеһен еңеү залпын биреп салют атылды. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, Артем Наговицин, Динә Мурзина, Рәзил Уташбаев, яңылыҡтар сығарылышы.
Еңі күні алтынан Янырыз Урман Бишкадак ауылдарында Бүйік Ватан һугышы геройлары истәлегенә багышлап һәйкәлдәр асылһа, Макар авылында ниһаят легендар снайпер Бүйік Ватан һугышы каһарманы Әхәт Әхмәтьяновка һәйкәл куелды. Был истәлекле вакыйгалар уңаеннан тантаналы митингтар үтте. Артабан киләһе сюжетта карагыз. Ниһаят Макардарның күптән көткән теләге тормышка ашты. Мәдәният йорты алдында Бүйік Ватан һугышында дошман менән каһармандар салышкан 502 фашисты юк иткән легендар снайпер Әхәт Әхмәтьяновка һәйкәл калкып сыкты. Һугышта күрһәткән батырлыгы өсөн өсләтә Советтар Союзы герое исеменә лайык булырга тиеш булһа ла, кызганыска каршы ниндәйдер сәбәпләр аркаһында был исемдән мәхрүм булган батырның образын скульптор Калу айры егете Илнур Ильясов урындагы халык ярдәме белән мәңгеләштерде. Тантаналы сарала геройдың тугандары шатлыктары менән уртаклашты. Бүген әтиемә памятник асыла. Шул yerдә һез барыгыз да аның һанына карап, һәрберегез үзегезнең туганнарыгызны, атайларыгызны, бабайларыгызны күз алдына китереп торасыгыздыр дип уйлыйм. Уйламайым, ул шулай булырга тиеш. Скульптор Илнур Ильясов геройдың һанын мәңгеләштерү өстендә 1 ел эшләй. 3 метр бейеклектәге балсыктан эшләгән һәйкәлде эшләгәндә яугирдің йөзен фотоһүрәттән күсерә. Мин бик шатмын шундай һәйкәлде эшләгән өчен. Ул минең өчен бер яктан да образование килеп сыкты инде. Шундай проект. Был проектты мин эшләргә тырыштым. Душу вкладывал. Шуңа бик шатмын. Барлыгы районыбызда 6 яугирга Советтар Союзы герое бирелә. Был исемлекте Әхәт Әхмәтьяновның исеме менән тулыландырыуда муниципаль район хакимияты ярдәм күрһәтәсеген белдерде. Оның геройлығы, оның күрһәткән яугирлеге, ул әлбәттә бер китап булмый химаясы. Ул тарихты надо пересмотреть. Оның исеме кайтарырга кирәк. Ул башкорт халкының данлыклы. Информационный полега караганда бүгенге көндә ул бүтән төрле кеше күрәтә. Ул менә безнең Макар авылы егете Ишембай районы яугире. Шуңа күрә без аның өстеннән эшләсәк, ярдәм итсәк булыр. Оның исеме кайтты. Шулай ук был көндә Урман Бишкадак һәм Янырыз авылдарында ла Бүйік Ватан һугышында катнашкан яугирдар истәлегенә багышлап мемориаль комплекстар асылды. Бүгенге көндә безнең авыл территориясында бик әһәмиятле вакыйга. Без бүген Бүйік Ватан һугышында үлгәннәр истәлегенә арнап мемориаль комплекс асабыз. Барлыгы авыл советы территориясыннан 821 кеше һугышка киткән, катнашкан, шуларның яртысыннан күбрәге ятып калгандар туган яктарында кайта алмаенса. Шушы мемориаль комплексты төзүгә безгә бер туган Нигъмәтуллиннар, Илфат Әнвәр улы һәм Илшат Әнвәр улы төзеп бирделәр. Урман Бишкадакта асылган Бүйік Ватан һугышында катнашкандар истәлегенә обелискты яңа исемдәр менән тулыландыруда, гомумән яугирдар тураһында яңа мәгълүматлар табуда тарих укытучысы Зөһрә Искәндәрованың тырышлыгы аерылса зур. Был памятникта асыр өчен шуһадан зур эш башкарылды. Безнең мәктәптә музей бар, ул музейда без нисеме еллар буена был материалды туплап килдек, ошо ветераннар турында. Әле менә 400-гә якын фамилия язылды. Ни өчен 400-гә якын дип әйтәм? Чөнки менә памятникка уже фамилияләрне биргәндән һуң да әле ише 5 фамилия асыкланды. Үткәнен белмәгәндең киләсәге юк диләр. Азатлык өчен көрәшкән яугирдарыбызны, тарихыбызны белгәндә генә киләсәгебез өметле, якты һәм тыныс булыр. Милә Мәзитова, Илназ Биккужин, яңалыктар сыгарылышы. Күптән түгел Кала мәдәният һарайында бриллиант һәм алтын туйдарын билдәләүсе күркәм пардар тәбрикләнде. Сарага бергә тату, матур тормыш юлын кисереп, лайыклы балалар үстереп, үз хезмәттәре менән башкаларга өлгө булусы 15-кә якын гаилә йыелды. Улар арасында Кала һәм райондың сәнәгать, авыл хуҗалыгы һәм башка өлкәләрендә намыслы хезмәттәре менән дан каданган лайыклы шәхестәр дә булды. Муниципаль район хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов юбилярдарды истәлекле даталар менән тәбрикләп, уларга бүләктәр тапшырды.
Бәхетле гаилә ағзалары тормыш иптәштәре менән нисек итеп танышыуҙарын, беренсе тапҡыр тәҡдим яһауҙарын иҫкә төшөрҙө, тормош көткәндә бер-береһенең иң мөһим сифаттарын билдәләне, үҙҙәренең бәхетле йәшәү серҙәре менән дә уртаҡлашты. Ул мына армиядан ҡайткан чаҡта травма получил, аяғын сындырҙы. Мин Ишимбайский горбольницада травматологияда эшләдем был ваҡытта. Шунда безнең больницаға эләкте, шунда танышып киттек. Аяҡлары терелгәс, йөрөй башлағас, мине соратып килде. Бер-береңә ышанырға кәрәк. Ышанырға, ышансаң бар да була, Аллаға шөкөр. Нормально. Балалар бит анасы, балалар яратабыз бит барында. Менә балалар булмаса, менә ничек яшәргә хәзер аптырар иде хәзер. Балалар бергә хәзер рәхәтләнеп яшибез. Аллаға шөкөр. Түземлек. Бер-берең нәрсә әйтсә, әзерәк түзәргә, түзмәсә китә тавыш бит инде. Бер-береңә уступай итеп, яратып, гөрләшеп, балалар үстереп, шулай итеп яшәдек инде 50 ел, шулай яшәргә язсын. Без һәрберәкне бер-бер белән сөйләшеп, киңәшләшеп эшләйдек. Без алай-болай таркалашмадык. Ул әйтсә, мин тыңлайым күбрәк, мин әйтсә, ул тыңлай тоже. Шулай яшәдек менә. Ышанып яшәнек инде бер-берегеҙгә. Яштан гына таныштык. Ул эшләйне горком комсомолда завхоз отдел булып, мин Салаватта яшәйнем. Танышып киттек тә, шуннан өйләнештек. Как раз 8 мартта минең туган көн, шул көнгә карата туй яһанык инде. 50 ел. 7 мартта булды 50 ел быел. Ишембай районы һәм ҡалаһы ЗАГС бүлеге хеҙмәткәрҙәре хәбәр итеүенсә, бергә йәшәүсе парҙарҙы тәбрикләү Башҡортостан Республикаһы Президентының указына ярашлы 2003 йылдан алып ғәмәлгә ашырыла. Әгәр ҙә граждандар ошо исемлеккә керергә теләһә, ЗАГС бүлегенә документтар менән мөрәжәғәт итһен. Апрель аҙаҡтарында Хайран ауылында шишмә биләмәһен төҙөкләндереү буйынса күләмле сара үтте. Унда район хакимиәте белгестәре, ҡаланың нефть, һөнәрселек колледждары студенттары, Маҡар урман хужалығы коллективы, Йәш гвардия партияһының волонтерҙар хәрәкәте ағзалары ҡатнашты. Өмәгә хайрандар үҙҙәре лә дәррәү сыҡты. Сара тураһында тулыраҡ киләһе яҙмала ҡарағыҙ. Ҡасандыр Фәрит Хәбиров ҡаҙытып төҙөкләндергән ҡойо бөгөн дә ауыл халҡына хеҙмәт итә. Хайрандар өсөн был урын бигерәк тә ҡәҙерле. Әле булһа ла изгелеген күреп, унан һыу ташып эсәләр. Был ҡойоно мин бәләкәй саҡтан беләм. Минең менә унда ғына өйөм ошонда яҡын ғына ине. Ошо тыуғандың ғына бәләкәй саҡта бәләкәй биҙрәләр белән дә һыуға килеп, ҡойонан һыу алып ҡайта торғайныҡ. Шунан Фәрит бар ваҡытта аңа ремонт яһанылар. Ремонт яһап, таҙартып, өҫтөн ҡаплатып ҡуйҙылар. Өҫтөн ҡаплатып. Анда таҡта белән генә ине әле. Һуңынан таҡтаһын алып, таҡтаның өҫтөнә таш белән ҡаплатып ҡуйҙылар инде. Бына күле бар, ҡош-ҡортҡа йөрөү өсөн бик быяҡтан һыу йыраҡ бит инде беҙҙең Шиҙә һыуы. Шиҙә һыуы йыраҡ, шуның өсөн бында ҡош-ҡортҡа ла һыу эсергә тип күл яһап ҡуйҙылар. Хайран ауылы халҡы әйтеүенсә, шишмә биләмәһенә берәү ҙә битараф булмаған. Уны матурлап төҙөкләндереү мәсьәләһен иң элек урындағы инициатив төркөм күтәреп сыға һәм ул муниципаль район хакимиәте тарафынан хуплау таба. Беҙҙең әле менә инициатив группа менән йәйгелеккә бик ҙур пландар. Беҙ менә ауылдарҙың таҙартыу, кешеләр йәшәмәгән ерҙәрҙә урындарды таҙартыу, шундай проблемалар хәл итәбеҙ. Һәм тағы ла йәйгеһен Алла бирһә, мәсет урамында беҙҙә матур мәсет бар. Шунда беҙҙең билдәле дин әһеле Ғариф Хайраниға таҡта таш асыу тора инде. Билбулат хәҙрәт элекке үҙебеҙҙең әүлиәләребеҙҙең, дин әһелдәребеҙҙең исемдәрен кире күтәрергә, рухтарын шатландырырға. Шулай уҡ зыяратта бик әүҙем эш башланыҡ. Киренән кәртәләрҙе кәртәләп, матурлау зыярат өйөн яңынан эшләп, реконструкциялап ҡуйыу инде. Беҙ бик шатбыҙ инде. Беҙҙең өсөн ана шул ярҙам ҡулы булғанға беҙ тағы ла шатбыҙ һәм беҙ шул яҡшыраҡ булдырабыҙ. Хайрандағы өмә ҙур бер ваҡиғаға әүерелде. Ҡойоно төҙөкләндереүгә ҡеүәтле техника ла йәлеп ителде. Шишмәнең тирә-яғы таҙартылып, элекке ағастар ҡырҡылып, 80-гә яҡын йәш үҫенте ултыртылды.
тырышып эшләүселәргә авыл хакимияте белгечләре тарафынан ялан кухнялары әзерләнгәйне. Өмәлә катнашучылар йылы аш, самавыр сәйе менән дә һыйланды. Күмәкләгән яу кайтарган дигәндәй, авылдар халкы ошондай бердәм өмәләргә сыкканда тирә-юнебез, табигатыбыз матур, ә авылдар халкы бердәм булыр. Милә Мәзитова, Дина Мурзина, Илназбек Кужин, яңлыктар сыгарылышы. Байрам ялдары вакытында Макар урман хужалыгы коллективы Урги Уткол, Уразбай, Азнайулы халкы менән бергәләп Башкортостандың 100 еллыгына 100 мең агас акция сектарында Баятлы яланында карагай, карагас үсентеләрен ултыртты. Был изге эшкә теләге булган һәркем кушылды, кулдан килгәнсә ярдәм итте. Артабан киләһе ятмала. Изге эш алдынан хатта табигатта ярдәмгә ашыккан. Урындагы халык әйтүенсә, Уразбай, Әсе ялан авылдар арасында төне буе күк күкрәп ямгыр яуган. Өмәгә Азнай, Уразбай, Урги Уткол авылдары халкы, укучылар, урмансылар күпләп килде. Макар урман хужалыгы хезмәткәрләре 100 меңдән ашу карагай, карагас үсентеләрен килтергән. Бүгенге сараны без багышлап эшләнек инде Башкортстанның 100 еллыгына 100 мең агас ултырту. Сарахы иттереп оештырдык. Несінтеянда біздің Ишимбай районынан Башқұртстан Республиканы ұйыштыруға бик көп шәхістер қатнашқан. Шолардың ең біріншісі болып тұра біздің райондар Көден ауылынан Ахмет Заки Валидов. Һәм оның арқадаштары Макар ауылынан Қарамашевтар барғайлары мәнді. Һәм Кенеғлат ауылынан Ағалы Қостылы Ишмұрзындар. Һәм шулай біздің көрші ауылдардан оның арқадаштары байтақ көмек болғандар. Бұл сараны біз Ишимбай районы администрациясымен бірлікте келешіп ұйыштырдық инде. Борын-борындан өмәгә сыгу изге эш һыналган. Изге Рамадан айында бындай эшкә тотыш гаиләләре менән сыгусылар да күп булды. Уразбай авылында яшәүче Азамат агай өмә турында ишеткәч тә зур теләк менән сыгуын белдерде. Мен үзем Уразбай авылында туып үскән егет инде, гомер буе Гелсибирдә эшләнем. Һәр мына авылга кайтып торгасмы. Әле ошолай балалар да ишсыккас, ошо акцияга катнашырга булдым менә. Гомер буе нидә 39 ел Сургутнефтегазда эшләнем, башкомонтажник булып. Менә нидә июньдә 1 ел булайны Сибирдә ташлап кайтканым. Үзем пенсияла. Күмәкләгән яу кайтарган дигәндәй бер көн өсендә 100 меңдән ашу агас ултыртылды. Бында әлбиттә укучы балаларның хезмәте зур булды. Саф һавала вакыт үткәрү менән бергә улар эшкә лә өйрәнде. Бүген агас әсәргә килдек. Без карагас менән карагай утырттык. Лесник агайлар безгә нисек утыртырга өйрәттеләр. Саф һавала эшләү бик күңелле. Гомумән республикабызда Урман фонды 5 миллиондан ашу гектар ерде биләй. Урман хуҗалыгы министрлыгы белгечләре әйтүенсә, быел планга ярашлы агас ултырту уңышлы башкарыла. Акции у нас в этом году достаточно такие масштабные прошли. Экологические акции по посадке деревьев. Как сказал, уже 20 апреля объявлен главой республики этот месячник. 27 апреля у нас тоже достаточно такая масштабная акция прошла по всем муниципальным районам, по всем городам. Прошла акция по посадке леса, который приняло достаточно много количества людей. Всем понравилось, все захотели повторять эту такую работу. И вот призываю всех, на 18 мая мы также планируем второй этап этой акции сделать, так как, сами понимаете, погодные условия были 27 апреля не у всех подходящие. На 18 мая мы призываем, Министерство хозяйства призывает участвовать в акции по посадке деревьев и выйти в лес с семьями, самим, с хорошим настроением и посадить дерево. Милә Мәзитова, Илназбек Кужин, яңлыктар сыгарылышы. Ошының менән бүгенге сыгарылышыбыз тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.